Shalom, perpulungen ni Tuhan, jemaat GBKP Runggun Batu Aji Batam. Tetap kita ngataken bujur man Tuhan, i bas keleng atena, i bas pasu-pasuna si tetap nemani kita i bas kerina paksa kegeluhenta. Senina turang si kukelengi, seh ma paksana kita ersikap bengket ku bas kerja rani tahun 2020 enda bagi si enggo iaturken gerejanta GBKP. Ulangen 16 ayat 10, kata Dibata ngatakenca, "Kenca pitu wari, maka bahanlah kerja rani guna mpehaga Tuhan Dibatandu, alu maba persembahen ukur meriah man baNa, buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu." Arah ayat enda si teridah makana lit telu makna kerja rani. Si pemena, kerja rani e me mpehaga Tuhan Dibata, erkiteken Dibata si masu-masu kegeluhenta. Kerja rani iendesken alu meriah ukur. Si peteluken, kerja rani enda rikutken pasu-pasu si ibereken Dibata man banta. Senina turang si kukelengi, teridah nge man banta maka menaken i bas tahun 2020 enda lit sada perbeben si mberat si ngkenai kegeluhenta. Alu litna virus corona, tapi COVID-19, si pasti maba perubahan ku bas kegeluhenta. Secara ekonomi, banci saja kita terdampak, i-PHK i bas pendahin nari, usaha la erdalan bagi biasana, tapi kebutuhan meningkat i bas jaman enda. Tapi senina turang si kukelengi, la terbayangken kita bagenda dekahna. Tapi uga kita maka banci bertahan seh paksa enda? Ngasup kepeken kita ndalanisa. Enda kerina turang senina erkiteken keleng ate Dibata. E maka mari dage sikataken bujur man Tuhan, i bas kita mbengket kerja rani enda, alu meriah ukur muat bagin kita si pehaga Tuhan Dibatanta, si bereken asa ngasup ras gegehta, rikut pe pasu-pasu Dibata i bas kegeluhenta. Mari dageken sipersiapken kerja rani enda. Ula lupus jungut-jungut, ula bagi si terpaksa, tapi demlah pengataken bujur. Ula mbiar, Dibata pekena-kena kita ras isi jabunta. Amin. Alu ukur meriah ku adepen Tuhan Dibata. Marilah dagena sitaruhken ulih peraninta. Alu ukur meriah ku adepen Tuhan Dibata. Salom ras mejuah-juah man banta kerina, Shalom. GBKP Runggun Batu Aji. Ya, selamat malam man banta. I bas berngi enda, mari dage sibenai perpulungen jabu-jabunta. Jadi, iarapken man banta kerina banci muat bagin i bas berngi enda ras-ras keluarganta. Mari dage sipuji Tuhan i bas perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda, Bapa, Engkau Baik. Tek kita maka Dibata tetap mereken si mehuli nandangi kegeluhenta. I bas kerina perbeben-perbeben si lit gundari pe, Tuhan si ngampangi kita alu kesahNa, Tuhan si ngampangi kita alu kuasaNa. Ula mbiar, tapi tetap erpengarapen man Tuhan. Sebab Dibatanta Bapa si mehuli, Bapa si melias. Bapa, Engkau baik. Ku cinta Engkau. Bapa, ku cinta Kau. Ya, beri kemuliaan untuk Tuhan kita Yesus Kristus, karena Tuhan sangat baik dalam kehidupan kita. Jadi mari dage tole sipuji Tuhan i bas kitab KLP-nta, e me Jangan Lelah Bekerja di Ladang Tuhan. Dibata tetap mereken pengajaren si mehuli nandangi kita i bas ndalani kegeluhenta. Mari bersama-sama bekerja di ladang Tuhan untuk kemuliaan nama Tuhan. Mari bertepuk tangan turang senina, seh maka meriah siakap i bas ndalani wari-warinta guna kemuliaan Tuhan. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajak dan menopang, tiada lelah. Tiada lelah bekerja bersama-Mu, Tuhan, yang selalu mencukupkan atas segalanya. Sekali lagi katakan, jangan lelah. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang, tiada lelah. Tiada lelah bekerja bersama-Mu, Tuhan, yang selalu mencukupkan atas segalanya. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun, menjadi siap dibangun, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ya, lebih lagi beri kemuliaan untuk Tuhan. Jangan lelah bekerja di ladang Tuhan, karena kita akan menerima hadiah yang luar biasa daripada Tuhan. Amin. Jadi, sebelum kita masuk ku firman, mari tole sipuji Tuhan. I bas penyembahenta, kitab ende-endenta. I bas kitab Ende-enden 197 ayat si pertama. Sope denga si dengkehken Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ning kami, o Tuhan, i bas kesempaten enda. Erdandanken igejapken kami uga belinna pemereNdu man kami. Seakap paksana kami ngelakoken PJJ i bas kesempaten enda. SerayanNdu si kentisik nari meritaken kena kebenaran firmanNdu. Kam si ngajarisa, o Tuhan, gelah layak ia melayani Tuhan. Man jemaat Tuhan pe si megiken kebenaran firman Tuhan, banci ngangkai kai kin sura-sura Tuhan i bas wari enda. Reh Kam, o Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto ras ngadap man baNdu. Amin. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Janah man bandu perpulungen Tuhan, si japa pe kam ringan bas paksa enda, subuk kami rumah tah bas dahin, ikataken kami selamat PJJ man bandu, tetap semangat, salam sehat man banta kerina, Tuhan si masu-masu kam. Kata Dibata si seh man banta i bas PJJ-nta bas wari enda, ibuat i bas Titus 2, Titus 2 ayat 11 seh ku ayatna 15. Titus 2 ayat 11 seh 15, iogeken kami man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Pengajaren si tuhu-tuhu. Sabap enggo ipetangkas Dibata lias ateNa guna keselamaten kerina manusia. Lias ateNa e ngajari kita nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras sura-sura doni, gelah nggeluh kita ngkuasai dirinta, bujur dingen sisembah Dibata alu kegeluhenta i doni enda. Genduari kita paksa nimai wari kemalemen ate si iarapken kita, e me kerehen sinalsal Dibatanta si mbelin ras si ngkelini kita, Jesus Kristus. Enggo iendeskenNa diriNa guna kita, lako nebusi kita i bas kerina si jahat nari, jenari ibahanNa kita jadi sikerajangenNa, jadi bangsa si bersih, si mesikel erbahan mehuli. Ajarkenlah si enda kerina, janah pakelah kerina kuasandu i bas kam ngajuk dingen mandang kalak, ola pelepas kalak mapas man bandu. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata i bas PJJ-nta bas wari enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, mungkin lit pernah si begi sada ntah pe si tonton sada film. Tahun 2014 akap kami film enda si berjudul Who Am I. Adi sinen jalan cerita enda, makana lit sada aktor si ketika dia ngalami kecelakaan, dia berupaya kembali ndarami ise kin ia sebenarnya, ndarami identitas dirina, alu bage segala usaha ilakokenna. Jadi kepeken identitas diri enda sangat penting bas kegeluhen. Termasuk kita pe kalak Kristen, ketika kita tahu siapa kita di hadapan Tuhan, tek kami akan mayoritas atau maksimal sekali pelayananta. Lang adi labo sitandai dirita siapa kita di hadapan Tuhan, banci jadi la maksimal misi pelayanan si harus sidalanken. E si pertama lebe kami penting i bas kesempaten enda. Temanta si seh man banta nina, lias ate Tuhan si ngajari. Adi ikaitken bas PJJ-nta bas wari enda ngerana soal pembinaan warga gereja. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi ngerana kerna lias ate Tuhan akap kami, adi sungkun pe kita, apai pe kita, enggo pasti ninta, enggo sialoken nge lias ate Tuhan e. Enggo nge sigejapken lias ate Tuhan, tapi si jadi persoalen genduari, uga responta nandangi lias ate Tuhan si ngaloken kita. E jadi persoalen. Adi surat enda, enda me surat Rasul Paulus man Titus, tapi surat pengembalaan man Titus guna ipeseh man perpulungen i Kreta. Engkai maka penting surat ipeseh Rasul Paulus man Titus? Erdandanken situasi i bas Pule Kreta bas paksa e banci sinen ayat-ayat 5 nina, "Kutadingken kam mbaru enda i Pule Kreta gelah ipejorendu dahin si perlu idungi." Jadi dahin Titus Ketika dia ditempatkan melayani pule kereta, kepeken tugasna me pejoreken dahin si perlu idungi bas pule kereta. Kai si jadi persoalen i je? Perpulungen si kelengi Tuhan, adi sinen bas ayat 10 nina, sabap nterem kalak lanai patuh, terlebih-lebih teriket denga i bas sunat. Itipuna kalak si deban alu cakapna si la erguna. Jadi perpulungen i kereta kepeken sudah tidak mengenal Tuhan lagi, lanai sue ras sura-sura Dibata, lanai igejapkenna perkeleng ate Tuhan, lias ate Tuhan, anugerah Tuhan si enggo ialokenna. E jadi persoalen si serius akap Paulus. Makana ibanna surat pengembalaan man Titus. Titus enda bukan orang Jahudi. Adi nen kami literatur kerna Titus enda, ia me anak rohani Rasul Paulus. Adi bas perjalanan pelayanenna, si pertama lebe Timotius, radu ras ia ketika e ititipken me atau dia melayani disuruh Paulus i Efesus, ilanjutkenna melayani Rasul Paulus dan murid-murid termasuk Titus anak rohaninya, dia dititipkan di Pulau Kreta. Jadi enda me misi si harus idalanken Titus. Sekalipun dia bukan orang Jahudi, tentuna ada persoalan khusus yang akan terjadi. Banci kataken umur masih muda. Yang dia datangi, si idahina me kalak si enggo, banci kataken secara umur mereka lebih dewasa daripada mayoritas, lebih dewasa beragama dibanding dengan Titus. Nah, makana Rasul Paulus perlu mereken sada surat pengembalaan, gelah Titus pe i bas mengembalaken jemaat i Pulau Kreta megegeh ras pengajarenna pe tetap paguh bagi sura-suraken Kristus. Perpulungen si kelengi Tuhan. Adi ayat 11 ndai katakenna, maka nina, sabap enggo ipetangkas Dibata lias atena guna keselamaten kerina manusia. Keselamaten e me universal sifatna. Keselamaten e man kerina kalak si ngalokenca alu kiniteken. Nah, kepeken ketika kita sikataken atau siamini dirinta enggo ngaloken perkuah ate Dibata, apa, kasih karunia ntah pe karis nina bahasa Ibranina, makana kepeken harus sirespon keselamaten si enggo sialoken e. La terjengadi bas kita ketika kita enggo ibereken keselamaten, ada tugas yang harus kita lakukan adalah bagaimana kita merespon keselamaten si enggo sialoken kita. Si pertama, ayat 12 ngatakenca, la banci lang, respon yang harus kita lakukan adalah nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras sura-sura doni. Nah, enda si terjadi. Si megati terjadi bas kegeluhenta. Megati kita dibawa oleh keinginan dagingta. E maka, nina istilah megati self-oriented. Manusia cenderung berpusat kepada dirinya, lanai mikirken kalak si deban. Enda yang terjadi i bas Pulau Kreta pe bage. Mungkin bas genduari enda pe lit denga bage bas perpulungenta. Tapi harapen kami, hal si bagenda ulanai min lit. Bagaimana kita merespon keselamaten e? Alu nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras nadingken sura-sura doni. E lebe si penting bas wari enda. Si peduaken, uga kita gelah nggeluh ngasup mengkuasai dirinta. Eda kam adina ikutken sura-sura doni la kari keri-keri. Ma bage? E kuakap la lit batasna adina ngerana kerna keinginan dirinta. Tapi bagaimana kita i bas perjalanan geluhta, i bas kita bersama-sama dengan orang lain bas ndalani kegeluhen enda, harus kita ngasup mengkuasai dirinta. Memang ninta mesera ma bage. Sulit memang ketika kita dituntut bagi si sura-suraken Kristus. Tapi pertanyaanna, apakah ketika kita ngelakoken si la ngena ate Dibata, bagaimana? Coba sungkun pusuhta. Apakah lit denga sada hal si, "Oh, menyesal kap aku, oh, enggo kulakoken bage, lalah tersinggung temanku," dan seterusnya. Kalau itu masih ada, berarti kita berada di jalan yang benar. Pas denga dalanta e. Si jadi persoalan genduari, ketika silakoken si la payo man kalak, la siakap salah. Tidak ada penyesalan yang terjadi ketika kita erbahan si la mehuli man kalak, ini jadi persoalan. Langa adi ketika kita erbahan si mehuli dan seterusna, langa bagi ukur Dibata kal ninta, itu wajar saja. Tapi bagaimana kita ketika lit kesalahen e menyadari, "Oh, itu kesalahan dan harus aku perbaiki." Puji Tuhan adi bage. Enda me si arapken ketika ada respon terhadap lias ate Tuhan si ngaloken kita. Makana adi siterusken ku bas ayat enda, la terjeng je saja. Maka kita pe harus bujur i bas kerina si lakoken kita. Adina sioge jemaat i Pulau Kreta enda, melala nge kalak bujur, tapi bujur dengan tujuan yang lain. Ia nggit nge nampati, tapi dengan pengharapan ia pe isampati kalak lebih dari apa yang dia berikan. Lit udang di balik batu, bage kira-kira. Tapi kepeken kasih kita selaku kalak Kristen la banci bage. Bagaimana kita bujur man kalak tanpa mengharapkan sesuatu? Itulah kasih yang sebenarnya. Dan itulah hakiki kita sebagai umat Kristen. Perpulungen si kelengi Tuhan. Adi siterusken ku ayat si 13-ken. Pengharapenta ketika kita merespon keselamatan, la terjeng nadingken silangen ate Dibata, ngasup mengkuasai dirinta. Kita harus bujur, tapi lebih daripada itu, ada pengharapan yang ada di ayat 13 nina, kita paksa nimai wari kemalemen ate. Perpulungen si kelengi Tuhan. Kepeken ada janji Tuhan man bandu ras man bangku. Ketika ada kesetiaan di situ, ada ketaatan di situ, la banci lang, enggo pasti sialoken me keterkelinen. Wari kemalemen ate me jadi pengharapenta. E maka kita selaku kalak Kristen la hanya pengharapenta terjeng doni, tapi ada pengharapan kita lebih daripada itu, yaitu keselamatan kekal, wari kemalemen ate. Perpulungen si kelengi Tuhan, tapi bas ndalani bagi si tuntut ndai, uga kita enggo ngaloken lias ate Dibata, si garis bawahi kami, si penting adalah ada kesetiaan di situ. Lit kesetianta ngelakoken bagi si sura-suraken Tuhan bas geluhta. E maka arah kuta kami ah, lit istilah Kristen tomat. Tehndu kin Kristen tomat? Ban melala tomat ku arah kutanta ah, ban istilah Kristen tomat. Kristen tomat dingen e, wari Minggu ia ertobat. Wari Minggu dia bertobat. Puji Tuhan, luar biasa di hari Minggu. Tapi hari Senin sampai Sabtu dia kumat. E jadi persoalenta genduari. Hari Minggu dia tobat, hari Senin sampai Sabtu dia kumat. Kuakap kami, runggunta enda lanai lit bage ma bage, lanai lit kiniteken atau Kristen tomat. Enggo berubah. Sepanjang hari kita setia man Tuhan. E maka dibutuhkan kesetiaan. Dan dibutuhkan respon yang mau mendengarkan suara Tuhan. Sebab kai, kam ras aku enggo iselamatken. La terjeng ngadi bas kita, tapi bagaimana kita harus membuat orang lain juga bisa mempertahankan keselamatan. Sebab keselamatan ini banci bene. Ula keri siakap, oh, adi bage kita enggo itebus Dibata alu darehna si meherga, enggo pasti aku selamat. Belum tentu. Ketika tidak menerima dengan sepenuh hati, alu kiniteken, dan tidak kita aminkan. Maka enda jadi pengarapenta. Sabap ninta ndai, labo terjeng i doni saja kita banci ngelakoken si mehulilah dan sebagainya. Tapi lebih daripada itu ada pengharapan, yaitu kemalemen ate si tuhu-tuhu, kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken. E me si itimai kita. Perpulungen si kelengi Tuhan. Kepeken i bas wari lepas wari pe perlu kita belajar terus-menerus soal kebenaran firman Tuhan. Adi kaitken pe ras tema kecilta nina pembinaan warga gereja. Puji Tuhan, i bas GBKP lit Pusat Pembinaan Warga Gereja, PPWG i Sentrum Kabanjahe. Akap kami enda sada wadah si sangat penting. Uga gelahna jemaat Tuhan tidak dicekoki ntah pe la ikotori oleh pengajaran si la payo i lebe-lebe Dibata. Tapi uga gelahna pengajaran si tuhu-tuhu e banci tetap bertahan, termasuk bas gerejanta pe. Dan memang gereja adalah pusat pengajaran. E maka ula pagi sempat berubah fungsi gereja. Gereja itu adalah tempat belajar tentang kebenaran firman Tuhan. E maka lit kang bas runggunta enda pe PWG, ma bage, seksi PWG. Kebetulan kami ka seksi PWG. Tentuna i bas kerina kegiatan gereja, enda harus sifatna guna ngajar kerna kebenaran firman Tuhan. Gelah ula kam ras aku ipengaruhi oleh pengajaran si la payo i lebe-lebe Tuhan. Si terakhir, mari siukuri bagaimana pentingnya pengajaren i tengah-tengah kegeluhenta. Gelah kai? Gelah kam ras aku berada pada posisi God oriented. Kita ngenen ku Tuhan. Lanai terlalu ngenen kebutuhan dirita, tapi uga kita berorientasi man Tuhan i bas kegeluhen. Adi bage yakin kami, tujun PJJ-ta bas berngi enda banci terwujud. Arah lias ate Dibata e me banci kita ngelakoken jah merespon kai harusna sura-sura Tuhan ketika kita diberi kesempatan. Ilustrasi si terakhir man banta. Sekalak pengusaha kayu, ketika ia berkunjung ku bas perusahaanna, inenna me kayu-kayu yang sudah diolah, dan banyak juga tumpukan kayu si lit i je. E maka ketika ia bas kayu ndai, la sengaja ndabuh me jam tangan yang sangat mahal ku bas tumpuken kayu. Perbahan ergana jamna ndai ndabuh ku bas kayu, begitu paniknya dia, e maka kerina usaha ilakuken, angkatina sada-sada kayu dengan usahanya semaksimal mungkin, angkatina, buangina, dan seterusnya. Dia tidak menemukan sampai beberapa waktu enggo latih akapsa. E maka la ndekahsa reh pegawena, sungkunna, "Engkai maka kam kidaram?" Maka jawabna, "Bene jamku si mehergana kal ku bas tumpuken kayu. Tapi karena situasinya panik, la kudat." E maka sederhana sekali yang dilakukan oleh petugas itu. Karyawanna nina bagenda, "Aku muatca jamndu ndai." Maka ergeser pimpinan perusahaan ndai, si puna perusahaan ndai, e maka kundul sejenak pegawena ndai, kundul ia deher tumpuken kayu, sini ia perlahan dia mendengarkan suara detikan jam, me suara jam lit tik, tik, tik bage kira-kira. Dia diam di situ, oh, arah jah jam. E maka mis ia ku tumpukan kayu yang ada bunyi itu, bukana datca mis jam ndai. Pesan ate kami ngatakenca, gia uga genduari persoalen geluhta, mari kita dengar-dengaran akan Tuhan. Akap kami memang berat genduari persoalenta di luar temanta enda. Memang berat. Tapi kepeken arah ilustrasi sederhana ndai, ketika kita mau menggunakan telinga kita untuk mendengarkan apa yang mau Tuhan katakan, yakin kami kerinana banci sidalani alu mehuli. E maka, selamat man banta kerina i bas PJJ-nta bas berngi enda. Tetaplah kita ndalanken bagi sura-sura Tuhan i bas kegeluhenta, gelah tersehi tema PJJ-nta, maka lias ate Tuhan e la sisia-siaken. Tapi justru membawa keselamatan man banta, janah e pe banci maba kesenangen sukacita man kalak si deban, kalak si deban pe banci iselamatken bagi sura-suraken Tuhan man banta. Bujur, Tuhan si masu-masu kita. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Surga, bujur Tuhan, bas kataNdu, uga harusna kami merespon perkuah ate Tuhan. Lias ate Tuhan, keselamaten si enggo iberekenNdu man kami, alu ngelakoken bagi biak-biak Kristus bas kegeluhen kami. AjariNdu kami, o Tuhan, gelah ngasup kami ngelakokenca. Janah serayanNdu pe i bas ketidaksempurnaan pelayanan kami, Kam si menyempurnaken. Lalu bage, Tuhan, layak kami beritaken kebenaran firman Tuhan. Bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto ras ngadap man baNdu. Amin. Ya, terpuji gelar Tuhan, i bas firman si enggo kita begiken i bas berngi enda, si ngajarken man banta makana i bas situasi si uga pana pe kita harus tenang i bas menghadapisa, makana banci sidatken jalan keluar. Mari dage sipepulung persembahenta i bas berngi enda, alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta 316, siendeken kari ayat si pertama ras si peteluken. Genduari mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras doa syafaatta, mari ras kita ertoto. La erngadi-ngadi, o Tuhan, kami ngataken bujur man baNdu, sabap Kam Dibata kami si perkeleng dingen perkuah bas geluh kami. Bas berngi enda pe Tuhan, ertoto kami man kerina jemaat Tuhan i ja pe ringan bas paksa enda. Yakin percaya kami Kam Dibata si perkeleng. I bas kerina persoalen si terjadi bas jemaat Tuhan bas paksa enda, tetap kami erpengendes man baNdu saja, o Tuhan. Janah kami pe nggit megiken suara Tuhan, apa yang mau Tuhan bentuk kami. Adi lit kami bas kesulitan ekonomi, Kam si nuduhken dalan, o Tuhan. Ntah lit kami bas paksa langa erdahin, bas paksa enda, Kam si nuduhken dalan, o Tuhan. Sabap ketika kami mengandalkan kekuatan kami, la kami megegeh. Tapi kami mau, kami mengandalkan Tuhan bas geluh kami. Maka Kam memberkati kerina jemaat Tuhan i ja pe ringan bas paksa enda. Bage pe, o Tuhan, terkhusus kondisi negara kami, kondisi kota kami bas paksa enda, si seh bas paksa enda langa kami ngasup erbahan maksimal i bas pelayanen, langa maksimal i bas pendahin ras si debanna, o Tuhan. Kami berdoa man baNdu, o Tuhan, Kam mereken jalan keluar kerna persoalen COVID-19 si alami kami pe. Yakin kami waktu Tuhan, waktu yang terbaik man kami. Bage pe, o Tuhan, kerna persembahen si enggo ibereken kami bas wari enda. Kam si masu-masusa, o Tuhan. Kam si melayakken persembahen kami, gelah banci ipake guna pelayanen i bas gerejaNdu. Bage pe si tading i bas kami, Kam si ngajari kami, gelah banci ipakeken kami guna si mehuli i bas kegeluhen kami. Bujur, o Tuhan, enda toto ras sembah kami, labo peraten kami si jadi, tapi peraten Tuhan kap si jadi i bas gedang-gedang geluh kami. Enda toto ras sembah kami, reh kami erkelang-kelangken Anak Jesus Kristus, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, seh min kerajaanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bage pe ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami iba Kam bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Pasu-pasu min. Pasu-pasu min. Tendingku, o Tuhan, pasu-pasu min. I bas kegeluhen. Pasu-pasu min. Pasu-pasu min. Tendingku, o Tuhan, pasu-pasu min. I bas kegeluhen. Amin. PJ tanggo dung. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina, salam kasih persaudaraan.